Алматы қалайсыздар? Баршамыз бірге қосылып ән айтайық. Әдетсе бәрі тәтті тәтті бәрі басында Уақыт өте кете бұы қалады басыла Бірақ өзгеше ерекше бөлекше біздің жай Себебі сиқыр көпір бар аран арасында Түсініп ал, сезініп ал, менімен болады өмірің бал Қабылдап ал, оқылып ал, бұл жолы айтқаным келеді дә Себебі екеумізге не керегім білемін Алыстамай сондықтан жанымда қал жаным ал Түсінетін мен ғана, ал мені тек сен ғана Тек сен алаңдама Сенші маған, келші маған Бәріміз бірге Әндетемін сені сағанда Теңетемін әппағанда Жүрегімнің жарып шыққан әні бол Мейірімге толы өмір мәні бол Әдетті сені беріп беру керек жүрекке Көрейік сүйіп от сезімге жанып күйіп те Қолымнан ұста сеніп жанымаған еріп көр Жетелеймін екеумізді тек биік-биікке Түсініп ал, сезініп ал, менімен болады өмірім бал Қабылдап ал, оқылдап ал, бұл жолы айтқаным келеді дә Себебі сені ғана шын жүрекпен сүйемін Сондықтан алыстамай жанымда қал жаным ал Уайымдама Түсінетін мен ғана, ал мені тек сен ғана Тек сен алаңдама Сенші маған, келші маған Бұл әсеман екеуміз жайында Айтшы маған жүрегін дайын ба Дайын ба? Айтылар сөздердің бәрі айтылды Арғы жағын өзің ойлап байында Айналмасын шын сезім ойында Әндетемін сені сағынғанда Үлкен рахмет, мен сіздерді қатты жақсы көремін.